Ndiyabulela. Ndiyabonga. Bangcwele ile nto ndithi mandike ndiyisisele. Haleluya bangcwele. Ukuze sonke bangcwele sihlale kulumkeni bangcwele. Silumkile. Haleluya. Into esikhoyo bangcwele ukuthi sinyuse into kaThixo bangcwele. Haleluya. Ibheke phambili. Amen. Kusezithuba ngomso izaba nguwo zaba lapha kule ndawo uzawuthandana wena. Haleluya. Sonke bangcwele indoda kaThixo nxa semiswe ngaphambili thina into esiyenzayo sikhavarisa yona ukuze inyukele ngasentla hayi basidilise. Haleluya. Ndiyayazi mose nxa inziwa kwa uzuthanda kodwa uyafuna ukuyenza komnye. Lithi lizwe lenkosi sukuyenza into ongathandi uba mayenzeke kuwe. Haleluya. Uba uzange uyaleke suyala ungazange uyaleke. Yaleka kuqala uzokwazi banezwi lokuyala. Haleluya. Amen bangcwele. Mawungaxofa kubhakwa abangcwele. Hayi mawungadlalwa endlini kaNkulunkulu. Haleluya. Andisenathuba mina lokuza ngaphambili. Haleluya bangcwele. Amadoda kaThixo ebesekhona makazibonakala lisubheka phambili bangcwele enza umsebenzi kaThixo. Kodwa asuzuyeka bangcwele ibuthumbuthi senzeke endlini kaThixo. Haleluya. Amen. Ngoba kuyamiwa pha kubuzenzalwane bekhona nje bevumela ntoni mama kwenze nje. Andonakalisanga abangcwele ngonikezela ibandla uba malisetyenzwe nini. Kodwa ndidinga into enesimilo, into ehloniphekayo, into ebonwa nangomnye umuntu into yokuba sisendlini kaThixo. Haleluya. Amen. Haleluya. Hleke kuYesu. Siphakameni sonke ke bangcwele. Siqhwabe izandla sinikwa apostoli, kumama apostoli izwi likaThixo azela egameni kaJesu. Kamisela amehlo ezindabeni ngiphakamisela amehlo wami ngiphakamisela amehlo wami
Jesus, thatha lithuba ndibolise. Cela sihlale phansi. Oh, Jesus. Andilithathi kancinci ke lithuba ndilifumanayo. Glory to Jesus. Alibonge igama lenkosi. Ukhona amen enkonzweni. Jesus. Alibongwe igama lenkosi. Akabongwe onamandla. Glory to Jesus. Alibongwe igama lenkosi. Glory to Jesus. Akabongwe onamandla. Glory to Jesus. Hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 Ooh, Jesus. Ubonge igama lenkosi. Zincane izibongo zami. Wangifela Calvary. Zincane izibongo zami. uJesu wangifela Calvary. Zincane izibongo zami. uJesu wangifela sifelwe emveni kokuba sifele sathengwa ngegazi elinqabile. Ebekhona amagazi There were bloods, kodwa akazange akwazi uyinceda impilo but yethu. they could not help our lives. Alibongwe igama lenkosi. Glory to Jesus. Ayekhona amagazi ebhokhwe There were blood of goats, kodwa noko zange akwazi uyinceda impilo but they yethu. could not redeem our Ayekhona lives. amagazi There enkomo were blood kodwa of zange cows. akwazi uyinceda impilo They yethu. were unable to help our lives. Alibongwe igama lenkosi. Glory to Jesus. Ndiyabulisa. I greet. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ndiyabulisa. Hallelujah. I greet. Amen. Ndithathe lithuba. I take this opportunity. Hallelujah. Honor. Hallelujah. Hloniphe, Anointing. Hallelujah. Tambiso, And phansi kwayo. Hallelujah. that I'm under. Ndandizihambela I was journeying, ndicimba yonke into. Hallelujah. thinking that everything Ndinayo ndiyazi. I have and I know, Kodwa ngenxa yoba ukhona umuntu uThixo. because there is an individual that God, Hallelujah. Glory to Jesus. amen, Ukhona umuntu uThixo. there is a man that God, Hallelujah. Inkosi eyambeka phambi kwempilo yami. that the Lord have placed before the life of the lady Hallelujah. apostle. Hallelujah. Iyo lonto ndithi ndiyadoba. Hallelujah. That's why I said that I Ndiyakhothama. kneel, Hallelujah. I bow Phansi kwale umbrella. Hallelujah. under this umbrella, Yalapha ekhaya. the Hallelujah. covering of this house. Silapha ke kwi-kingdom dominating all the We world. are in a kingdom dominating all the world. Yazi tata Bishop. Hallelujah. You know, Bishop, Iya icaciseka lento it is yeligama becoming nje. more clearer. the Ikhona issue of ngenye imini this save name. sithethe nje ngeligama nje. We're just going to speak about the name. Ungasaphandle nje sithetha ngalo. We can speak for 24/7 just about the name. Hallelujah. Just nje siqale ngokwe-kingdom. Starting with the word kingdom Siyidwelise yodwa. and in lengthening Sibuye love, sithethe ngokudominate. and come and speak about Kukodwa dominating. kungasaphandle sithetha ngale nto. It can be the whole day just speaking about these two aspects. Hallelujah. Glory to Jesus. Amen. Athi ke ngoku all the world. Kuwo onke amazwe. Hallelujah. Glory to Jesus. Amen. Ndiyadoba ke phansi kwale ntambiso. I bow under the Yasekhaya. Hallelujah. anointing of this house. Hallelujah. Ndibulise ke. Hallelujah. I greet Oh tatam. Hallelujah. the Father, The Bishop. Hallelujah. uBishop. Ndizelwe bangcwele. I am Hallelujah. birthed. Hallelujah. Glory to Jesus. Amen. Ndi-proud kakhulu ke Ndiyazitha ngabo. Hallelujah.
of them. Lady Bishop, hallelujah. Mama Mama nobele Bishop. kakhulu. Lady Hallelujah. with Glory to Jesus. Amen. Hallelujah. Ndibabulisile ke kakhulu ke. They are greeted. Nam ke andiyideli ke le mini. Hallelujah. I do not take this day for Hallelujah. granted. Ilento ndithi hallelujah. Cover me, oh Lord. Cover If me, if Nkosi. I'm naked, If I'm ndinxibise. clothe me, Ndinxibise. clothe me. Ke ndithi xa ndithetha, When I speak, I usually say, ndithi Nkosi andikwazi uthetha. I'm unable to speak, oh Ungekho. Lord, without you in a presence. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Andikwazi usukuma ungekho. I cannot move Kuba lest I ndabhaqa eat, into enye because I found ukuthi something. masela likhona Because when he's there, ilifu lenkosi when the cloud of the akukho Lord nenye is into there, esinongokwazi there's ukuyenza nothing that we kuba are unable sele to do, khona. because he is already in our midst. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ndimbulisile kumoya ingcwele I've ngokutsho. greeted the Holy Spirit by saying, Hallelujah. Amen. Ndibulise ke ko-pastor. Hallelujah. Pastor is greeted, Ndibulise kwi-prophet. Hallelujah. prophet is greeted, Nabaprofeti. the Hallelujah. prophets are greeted, Hallelujah. Ibandla lonke bangcwele. the entire Worship ecclesia, team. Hallelujah. worship team, Keyboard player. Hallelujah. keyboard player, Media team nayo siyayibulisa all the departments are ngelihle igama greeted. lenkosi. Mibini ke imizuzu ndilapha kule ndawo I bangcwele. have 2 minutes here, beloved. Hallelujah. Ndina nje inoba yi-20 minutes nje. I only have 20 Hallelujah. minutes, if I can Glory mention, to Jesus. Ndimile kule ndawo. Hallelujah. being here. Hallelujah. Ndicela sibaleke ke siye kwincwadi kaNehemiah. I'm going to go into the book of Nehemiah. Hallelujah. Siye phaa kuNehemiah. Sawuqala phaa ku-3. Nehemiah chapter 3. Hallelujah. Glory to Jesus. Oh, shali basetaya. Oh, lamano kosa. Wenza cwele amakholwa wena uyingcwele wenza ngcwele wenza ngcwele amakholwa yena wena wenza ngcwele ndifuna nje heading nje qha I just want the heading. phana only. kuNehemiah 3 apho siyakhona siya ku4
We are going to Nehemiah chapter 4. Funa nje i-heading nje phaa. Siyafunda kuncwadi kaNehemiah chapter 3 verse 1. Isihloko sithi amalungiselelo okwakha udonga. Iyo leyo. Verse 1. Funa nje i-heading ku-3. Siya ku-4. Apho siya khona. Hallelujah. Hallelujah. Ithi kwi-English, rebuilding the wall. Hallelujah. Asiyeke. Go 4. Yes, chapter 4. Chapter 4. uNehemiah ulumkela inkcaso yabakwaSamaria. Verse yaqala. Verse 1. Kwathi akuva uSanibhalathi ukuba siyalwakha udonga, wasuka wavutha umsindo wakhe, waqumba kunene, wawangcikiva amaYuda. Okay. Asiphindele pha. Go 3. Verse 1. Funa inhloko qha. Amalungiselelo okwakha udonga. Yes. uNehemiah kule ndawo. Nehemiah in this scripture, Usengcingene. in this passage, is thinking. Uqale qala wathumela He first abantu ukuthi mabayojonga kwilizwe besuka kulo. sent people to go and foretell from the land they're coming from, Kulizwe apho oyisemkhulu bebekulo. where the forefathers used to reside. uNehemiah uyafika ulapha kule ndawo. He is here in this passage. Uva ke ngoku baza nengxelo kubo. They are bringing him a report. Bathi indonga zakowenu zidilikile. They said the walls of your household have caved in. Hallelujah. Uphinda uyabathuma. He's sending them again Ubachazela ukuthi into okubana mabajonge ke ngoku zidilike njani to ndawoni. examine how did they fall. Usahleli yena kwindawo yakhe yobukhosi. He is still in his position of kingship. Hallelujah. Uthumela abantu ukuthi mabahambe bayajonga. He's sending people to go Kodwa and watch, akasukanga kwindawo yakhe yokuhlala. but he never left his position. Akasukanga kwindawo yakhe ye-authority. He never left his place of Akasukanga authority, kwindawo yakhe yokuthandaza. his place of prayer. Uthumela abantu. He's sending Uthi people. hambana mbanajonga. Go and Ukuthi spy. umenakalo ungakanani na. How big is the damage? Andizusuka kwindawo yami I yokuhlala. am not going to depart Andizusuka kwindawo yami ye-authority. my place of authority. Andizusuka kwindawo yami yegunya. My place of authority. Verse, hallelujah. Verse 1. Chapter 4 verse 1. Kwathi akuva uSanibhalathi ukuba siyalwakha udonga, wasuka wavutha umsindo wakhe, waqumba kunene, wawangcikiva amaYuda. Uthe esendaweni yakhe yegunya. In his place of authority, Kwindawo yakhe yokuhlala. his place of reside, Uyaplena. his Kuba plan. xa ungumntu wokubuka umkani. When you are a person of the Awusuka kingdom, ndihlasele. you just Kanti don't uqala attack, ujonge uba unendawoni. but you examine Before where you stand. ndihlasele. Before Before you ndihlome izikhali. Before I must you take my attack. position. Uthatha indawo yakho yokuhlala. Ungaphenduli usukile kwindawo yakho yokuma. Do not answer without leaving Ungaphenduli. your post of waiting. Ungaphenduli. Do not answer Ngenxa iba usendawo yakhe. because in his Usendaweni position, yakhe yokuhlala. in his position, Usendawo yakhe yakwi-authority yakhe. his place of authority Ukwiposition yakhe. is his position. Beva oSanibhalathi bekulaa ndawo bava ukuthi khona intshukumo eyenzekayo akayanga kuye kodwa ngaba basekuye. But the one who Shut up. came to him, Jesus. Ilapha athakariapha.
basukuma oSanballat. They stood up. Seya ebengabazi oSanballat bakhona kwalapha He didn't know that there's kodwa a valley bafukile desert ngenxa here. ume But kwiposition they have rose because you are in your position. ebengazi bakhona kwalapha He didn't know that they are here. but you didn't shake Kodwa ume awusukumanga. kwiposition yakho You stood in your position. there will come oSanballat Bazawuza oSanballat. aqokozele They will come and make a noise. Ulamayar Shehetak 2 Verse 2. Naseya Wathetha phambi kwabazalwane bakhe nempi yakwaSamari wathi enza ntoni nalamayuda atshwenyileyo ozinqabisa na obingelela na ogqiba namhla na awavusa na amatye kwezi mfumba zothuli etshile nje. mamela Listen. uSanballat akhona angayaziyo Sanballat knows everything. uthi njengoba esenza nje He says as they are doing, ngazi uba uzawukwazi uyigqiba nalento ayenza I wonder if he will finish what he's bakhona starting. bathethile There are those who have bafakela what izibuko spoke. They have glasses. They azi have uba uzayigqiba le binoculars. nto I ayiqalayo wonder what she's starting. She will finish Hallelujah. it. Jesus. kanti awazi uba uhlele Meanwhile, endaweni you do yakho not know yokuhlala that you are in your rightful you standing. planned already You have planned already. asi Verse 3. Ke uTobiya uAmon engakuye wathi nalento ayakhayo kungathi kunyuke impungutye le iluqhekeze udonga lwawo lwamatye. neza impungutye zivela izenyeliso Amen. zivela izenyeliso It bling blasphemy. uthukwe You're being sweated, ubekwa amabala being called by names. ayiwanda uyayazi nale nto ayenzayo I wonder know what kuba you're ngoku doing. usenzayo kusekho abantu abaziyo Because there are people who already know, kodwa uhleli but you're endaweni yakho sitting nehemaya in your rightful position. uyabava bayaxoxozela He hears that they are uhlele speaking, endaweni yakho but he is in his rightful position. Asi- Verse 4. Yiva Thixo wethu ngokuba sideliwe ukubuyisele ezinhlokweni zabo ukungcikiva kwabo. Ubanikele ekuphangweni elizweni labathinjwa. Verse 5. Musa ukubuselela ubugwenxa babo. Musa ukusicima isono sabo phambi kwabo. Ngokuba bakuqumbisile phambi kwabakhi. mamela akakaphendula apho unehemaya Nehemiah has not yet responded kodwa here, kuphendula phaa kubantu kooSanballat phaa but Sanballat is the one who Kuvuka are umntu responding. phaa. Someone is uthi le rising nto to niyenzayo say what you are doing. inkosi The Lord inijongile is ikhoyo watching you. le nto niyenzayo What you are doing. izinkosi inganisizeli May God not kuba have mercy ndiyaniva on you. ukuceba oku Because I can hear your plans. niyaceba nina You are niyakha planning. We are planning. halleluya Amen. unehemaya usathule Nehemiah is still quiet. asiye Verse 6. Salwakha ke udonga, lwadityaniswa lonke udonga, kwesa esiqingatheni sokuphakama kwalo. Abantu babe nenhliziyo yokusebenza. Verse 7. inkosi yavusa abantu apha phakathi kwabo And God rose people in their midst. halleluya Amen. yathi le nto ibithethiwe It says what was spoken, sizawuyenza thina we will do it. sizaliphinda eli dongeli sizalinyusa We will rebuild this wall. ibawo wavusa abantu bentliziyo And God rose people of the heart. bathi nothi ngaleni They said, not with this thing. siyibonile ukusebenza We kwayo have seen its nothi power. ngaleni nto Not with this thing. sawuphinda We siyakhe will rebuild. ningayichitha You nina may destroy sawuphinda it, siyakhe but we will build. ningahamba nina You may leave
phaya. Jesus. Heretekelia. Ushaya. Uthi uba wavusa abantu benhliziyo. And God rose people of the heart. Bathi Sanibhalathi siyakuva. They say, Sanibhalathi, Uyezwa we nayo hear you. imfundiso You're yakho. bringing your teaching. Siyimamela imfundiso You yakho. watch, we're listening to your teaching. Iyabhesa. And it is Kodwa loud. hayi apha. But not here. Hayi apha. Not here. Asiya. Verse 7. Olaphaya leheya. Kwathi akuva uSanibhalathi noTobiya nama-Arabhi nama-Amoni nama-Ashdode ukuba ziyenyuswa indonga zeYerusalem ukuba ziqaliwe ziyavincwa iintanda wavutha umsindo wabo kunene. Mamela. Listen, Ngoku bebephana athethayo Sanibhalathi. when they were there, Sanballat was speaking. Uthi thini ndiyabamamela. He said, I am listening to you Ndibangayixhitha le nto yabo. as I'm trying to destroy. Baphinda abadinwa amandla mana. They don't get to worry. They don't get tired. Ndibangamanyalisa lo mntu. As I am trying to blaspheme Uya over this ingathi person, unamandla. it is the more he's getting power. Ndibangambeki As amabala. I'm trying to speak ill about Yenzela this ukuthi abantu person, mabangamfuni. trying to make people not to Kodwa despise. uya eba namandla. But it is the more Uthi ke ngokasabukela uSanibhalathi. as Sanballat is still watching, Ubize ke ngoku nezinye he has izikhakamela. called other goons. Hallelujah. Amen. Uthi ke ngoku ayibani. Liyenyuka nje idonga He phana. says, no, the wall is elevating. Because bendicimba ngobe ndithetha I mna. thought as I was speaking, Aba bantu bavile. these people have heard. Kanti akayazanga. Meanwhile, he did not know Se abantu ba. that you have risen people of the heart Apha phakathi in koSanibhalathi. the midst of Sanballat. Hallelujah. Amen. Glory to Jesus. Alibonge igama lenkosi. Uthi wayibona idonga lenyuka. He saw the walls were rising Wavutha umsindo. and he got angered Kuba lento bendicimba iyaphela nje. because he thought this thing was diminishing. bendicimba ngoku bekhulelwe. As they were pregnant, Uzayiyeka he's insindiso. going to stop salvation. Kanti akayazi. Meanwhile, he did not Bakhona abantu know bebu bathi that there are people ubuye who say, wasipha kakhulu you ngoku. came back worshiping Akayazi ukuthi God. ubuhleli You nabantu. don't know who you are. Akayazi speaking with. ukuthi ubusani They ngani. don't know what you were doing. Woo! Jesus. Alibonge igama lenkosi. Amen. Sizovala. Verse 8. Bacebisana kunye bonke bephela ukuba benze baze kulwa neYerusalem bayonakalise. Sathandaza kuThixo wethu. Samisa abokulinda imini nobusuku ngenxa yabo. Hallelujah. Uthi apha ku verse 8. They all plotted together to come and fight against Jerusalem. Hallelujah. Uthi ke ngoku thina apha Us here, sababona bayaplota we phaya. saw them plotting there. Hallelujah. Amen. Kodwa kwavuka iwatchers. But watchers rose. Kwavuka iintercessors. Intercessors rose. Kwavuka iintercessors. Intercessors Sathi rose. no more, it's enough. They said, Kwane, Kuzawuphakama thina we ngoku. will rise. Hallelujah. Jesus. Zavuka. Zathi thina sizulala. They stood up and said, we Ubusuku will not nemini. sleep day and night. Sizawugada We will indonga be ezi. watchers. We will watch the walls. Kuba ngoku baplan ukudiliza le into seyakhiwe. Because now they are plotting to destroy what has been built. Mamela kaloku bebethe ayizukwakheka. Listen, they said this thing will not be built. But bayibona inyukile. But now they are noticing that it But is. no, icebo lethu They are starting to alisebenzanga. build and they're realizing that their plan is Hallelujah. not working. Alisebenzanga icebo lethu. It has not worked. Masiye ngosiyodiliza le nto yakhikileyo. Let us go and destroy what what was building. But kwavuka abathandazi. But worshippers and intercessors Bathi thina rose. sawuma They said we will stand egephini. in the gap. Sizawuma thina We will egephini. stand in the gap. Sizothi akho nto We izawuma. will say there is nothing that will Hallelujah. stand. Glory to Jesus. Jesus. Asehle sikhawuleza. Verse 9. Satan
sakhonza kuThixo wethu, samisa abokulinda imini nobusuku ngenxa yabo. Athi amayuda, amandla abathwali bemithwalo ayetha. Inkukuma zininzi, thina asinakulwakha udonga. Hallelujah. Ababandezeli bethu abo babesithi akayikwazi, akayikubona, side singene phakathi kwawo, siwabulale, siwumise umsebenzi. Sure. Kwathi akuza amayuda abehleli emacaleni abo, athetha kuthi izihlandlo zalishumi, ephuma ezindaweni zonke esithi buyelani kuthi. Hallelujah. Ukuyiveka ukuthi into kubana le nsindiso yakhe ingathi ayisakusebenzi. Have you ever heard when people are telling you that your salvation is not working? Your family Usapho lwakho, baqonda ukuthi ngenxa iba ubacele i-10 because you have asked for a 10 rand. Hallelujah. Amen. Baqonda ukuthi hayi simfumene. And they will say, we have Kuthiwa got you. ungabuyeli kuthi They nje. say, why don't you Kuba come le back to nsindiso yakhe us? ingathi Because ayisakusebenzeli your noko. salvation is not working. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Uthi ingathi ngoku abanemoto akasenayo ngoku. Hallelujah. Amen. Ungabuyeli kuthi Why nje. don't you come back Kuba to le us? into yethu ingathi Because sasebenza. this thing of Kodwa ours bona is bame still working. endaweni yokuma. But they stood in their place Hallelujah. of standing. Hallelujah. Amen. Ngoba bayamazi. Because they know Awabafele who eCalvary. died for them. Bame at endaweni Calvary. yokuma. They stood in their Asehle. rightful place to stand. Verse 13. Ndesuka ndamisa ezindaweni ezisezantsi, emva kodonga, ezindaweni ezibalelwa lilanga. Ndamisa abantu ngokwemizalwane namakrele abo, nezikhali zabo, nezaphetha zabo. Ndakhangela, ndasuka ndathi kubanumzana nakubaphathi, nakwabanye abantu, musani ukoyika, khumbulani inkosi enkulu eyoyikekayo, nilwele abazalwane benu, nonyana benu, nentombi zenu, nabafazi benu, nezindlu zenu. Oh Jesus. Hallelujah. Alibonge igama lenkosi. Hallelujah. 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 Amen. Alibonge igama lenkosi. Uthi emveni koko He said after that, bathetha they spoke, because abantu bayathetha. because people are speaking. Hallelujah. Amen. Glory to Jesus. Jesus. Hallelujah. Amen. Ingathi akasavuthi. It seems like there's Abantu no longer in bayathetha. fire. People are speaking. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hayi ndibona nomholo wakho usike wancipha. Even Abantu the bayathetha. people are speaking. Hallelujah. Amen. Kanti usalungisa. Meanwhile, you are still Hallelujah. Jesus. Usalungisa You are still iposition. preparing your position. Hallelujah. Glory to Jesus. Usalungisa. You are still- Kuba uyabona amadonga yanyuka. Because you see Kodwa those uzuxelela bona. But you Kodwa will- uzawuxelela. But you will- Lowo. The one- Uthi khumbulani. Remember. Uthixo wena mkhulu. God, your great God. Hallelujah. Says, after the empty house have been built, Jesus. God is positioning people. But they are positioning people. But God is preparing people. I do not know what is yours in my life. We are big, we speak, but we are quiet. Because the Lord is still positioning people. He's still positioning God is still positioning people.
umsebenzi izabeka abantu angalibela ngubawo, but he's still putting the people, he's still putting the priest. Shetekalipa, Yeratakalipa, Netorakapa, Itakalipa, Yerepepe. Because when God is positioning He does not put people, but to make up a priest. but He puts priest. He prepares priest. I make a man He does not just Hareya, Esatakapa, Peratakalipa, Mentosetaka, Itakalipayata, Elipa Pata, Peratakape, Ita Seta, stand up and pray. Ila Pato, Ita Reke, Mamela San Palate, Mamela San Palate, I am Yakonen, I am Yakonen. Enough! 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 Separipaya! Enough! Separipaya! Say ya na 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 na. Honey, Mamela San Palate. I'm going to this is not your wedding. It's my own marriage. What you got, Sister Megaba? But the Lord is still Mamela San Palate. Listen, yes. I want to jump on that one. You may see me walk. I will carry on. The up and that. I will carry on. No man finger the trunk is too late. Even if I look at This it, is fun for me and I'm going I to say my I will not. I will not be shaken. I will not be shaken. listen. Hashetaka. Ungathatha ukutya kwaXesha laseMpala. You may take food for a while. Mamela ndizawulala namhlanje I ndingatyanga. will sleep here empty. Ngoba inkosi sabekaba. Because God is still He's still preparing. finding the priest. Usalungisa amabikele. He's still finding the priest. Usakhangela Abazoma. But God saw. Telling ixesha ngomso. Ixesha lenkosi. I will rebuild. I will be restored. Ela kaseta. Ela baba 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 sha. Sheta lipa. Mantoreka pelipa. Italepe. Manta baba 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 sha. Ela seta. Uyamayania. Honey, na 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 na. Mamela San Palat. Listen, Sanibala. Ixesha lakho liphelile. Your time is up. God is restoring the wall. God is restoring the wall. Ziyakhiwa indonga. Andazi laliphi idonga lakwayo. Kodwa ndizokuxelela namhlanje. Ziyakhiwa indonga. Ziyakhiwa indonga. Selaphataya. Perepetakalipa. Mantorekepe. Setelipa. Ilababababababababasha. Relipa. Konanje inkosi abakhile ukuthi mabazothepha nje come and tap nje sikhiwe indonga selaphathe kalipa itharephethe kalia isatoko ziyakhiwe indonga ziyakhiwe indonga ziyakhiwe indonga sela saha ilababababababasa ziyakhiwe indonga Seya, Ula Seya, Perepete, Mantorekepeya,
Seta lepa. Ziakiwi ndonga. Ziakiwi ndonga. Ziakiwi ndonga. Ziakiwi ndonga. Ziakiwi ndonga. Shelapaya. Ziakiwi ndonga. Hilapa. Perepe yantakali. Sehetelia. Pahata kapaya. Ziakiwi ndonga. Hey! Ziakiwi ndonga. Shelapaya. Itase. Pelapaya. Ziakiwi ndonga. Ziakiwi ndonga. Ziakiwi ndonga. Ziakiwi ndonga. Shelapapa. Ila seta. Repete. Ila setaya. Me. Yoso. Ziakiwi ndonga. Shepapapata. Pelepento. Ziakiwi ndonga. Ziakiwi ndonga. Ziakiwi ndonga. Ziakiwi ndonga. Ziakiwi ndonga. Ziakiwi ndonga. Hey! Shelapa. Perepete kepe. Ila baba. Ziakiwi ndonga. Shelapa. Just tap in it. Ziakiwa. Noma zazitiliga nini? Ziakiwa. Repeteke. Ila baba. Ziakiwi ndonga. Sheha. Selepeta. Ila mantorakapa. Ila tataya. Seteripa. Intarapa. Perepepe. Ziakiwi ndonga. Ila sete. Manakapa. Perepetekape. Ila baba. Ziakiwi ndonga. Usiya. Ziakiwi ndonga. Ay. Andazi. Nasitilika ngophunyaka. Kodwa ngoku ziakiwi ndonga. Ziakiwi ndonga. Oh! Siala kapa. Ziakiwi ndonga. Shetata. Terepete. Italepa. Elipa. Sehete. Ila baba. Perepepe. Oh! Shepa. Ziakiwi ndonga. Shetata. Teperepe. Pepepete. Pelepepepe. Itatas. Seteripa. Mantorekepe. Mantarakapa. Sehete. Usiana. Hana. Mamela senpalat. Ankatali noma ubuzidilize nini? Ankatali noma ngamazo awapho wathethileyo. Mamela yawana senpalat. Mamela senpalat. Mamela ziakiwi ndonga. Ziakiwa. Ziakiwi ndonga. Mayana. Usiya. Kusana maya. Ana maya na mama. Press on. Press on. Press on.
ixesha likasenebhalat liphelile. Shatokapaya peratakape italepe perapapa se. Hallelujah. Amen. Bangcwele masike simethele izandla kabangcwele. Egameni kaJesu mama apostile suka apha evela sisenda ngelizwi likaThixo. Hallelujah. Amen. Bangcwele ngabe ukhona umuntu ofuna ukwamkela uYesu. Is there anyone who'd like to receive Jesus? Sikwazi uyivala ke le inkonzo. We cannot close that Hallelujah. opportunity. Amen. Mhleke kusomandla bangcwele nxa basonke sinayo inkosi uYesu Kristu. Amen. God is good if all of us Hallelujah. have Jesus. Bangcwele sizawuvala ke ngoku We are inkonzo. going to Hallelujah. close. Amen. Egameni likaJesu. Amen. Mhleke kuYesu. God is good. Silivile mosizwe likaNkulunkulu. We heard the word of God. Into endizawucela ke abantwana But I would bathixo like sonke to siphakamisa request, izandla kwezo It ndawo is for us sikuzo. to raise our hands. Baba uNkulunkulu nothando umkhulu wena somandla uphakeme intaba amazulu onke ayanqwala yagoba kuwe Thixo somandla umdali wadala izinto ebezingekho zabakho bawo ingcwele sesikhona kule ndawo moya oyingcwele siyakhothama ngoba siyazi nguThixo somandla moya ingcwele ophilayo emihlanje yonke somandla sibika kuwe ubuye wena ube impendulo yazidingo zethu sithe Nkosi namhlanje somandla ukulivula ithuba lokuhlangana kwethu kule ndawo yiba nguThixo ekungene nasekuphumeni sesakwahlukana moya wenyaniso hamba nathi mayingaphele lapha somandla mayilawule nasemingqubeni yethu mawengcwele kwindawo simise kuzo